Pele ka go dumedisa go thoma ka baruti nageng ye botse ya kgoši di bishopo baetapele ba naga ye ka go fapana ga mmogo le bao modimo a ba file go thuša batho mangaka le bona ke re khutšwa modimo ga ebe le bona magagešo a le dumediša mo ke Professor Mremi ke tswa kua ga Matsalara Mošebo ke ngaka yao Mama Ubane ka leina e le go Sesi re beng re mo tseba ka Sesi wa ga Maloma ka ge re tseba gore o nyetšwe re tseba ga botse re kwa ga Maubane jwale ka ge ke tseba ke le ngaka go botlhokwa kudu gore ge ngwana e le ngaka ga nyalwa le merwalo e ya nyalwa jwale le kgono re hweditše molaetša gore o ngwetši ya ga Maubane e le go ngaka Sesi o nyaka go tšea ntlo e la badimo e le go kafala jwale pele re tšea ntlo e la e le go kafala ke kgopela tulo tše pedi tša batho ba ga Maubane tše pedi tša batho ba ga Maloma setšhaba se se theeleditše gobane ke ile ka goroša o Sesi mo setšhaba se le gona then ba tla ba re hlalosetše gore ke therešo go kwanwe goba go ne ye nngwe ye e leng gore ya diragala mo gongwe ba ga Maloma ga ba tsebe goba ba ga Maubane ga ba tsebe ke mo ke ileng ka re pele re ya go phasa ka kua re tlile go thoma ka kereke nna magagešo ke ngaka a setšo ke tsene kereke apostola ke ntšhitše ke yona ka ntlong ka mo kerekeng ya apostolo ke kolobeditšwe ka gona ka kerekeng ya apostolo maemo a ka ke moevangeli tšwa modimo ga e bele o ke moruti ke mopapa ke malefo ke moruti mokgekolo wa gešo ka mo ke moprofeta o tšwa go thwasa metsi o tšwa go tšea tlhaka la boprofeta ke yena ka lehlakoring la tša semoya a emetšeng mme ka mo jwale ke moo le bonang pele re ya go thoma ka tšentšhi re thoma ka go tšea ye ya mokgekolo pele re ntšhe modimo a eme ka mo and then re tle re tšee tše dingwe tše e leng gore ke tša badimo ba gagwe ba bangwe re tlo dintšha ka tatelano ge re tšea ngwako wa badimo a re no kuka ra tsamaya a se wa rena kwa badimo jwale re swanetše re hlatsetšwe gore ba ga Maloma le ba ga Maubane
ba dumellane tumelano ya bona ke eng di bile bang go fihlelela mo e leng gore re tšea ntompa le nna ge ke ya ka mola ke ya go botsa ba ga maloma gore ngwako wa ba Kgalabe le Kgono re ya o tšea le merwalo re ya e tšea ke tsebe gore ko ba botsa gore jwale le tlo re se fela ba ga Maubane ba babedi ba ba mo tsumele le bona la ka lefini ke maloma ya ke maloma tate Maubane ke gopela re ba gekolo wa ba gešo ba ka no tsena mo gare ba Kgalabela ba ka mo e be ba ga maloma e be ba ga Maubane re kwana re dira le re kwana ka mo re kwana re dira le re kwana ka mo re kwana Maubane ke a le dumedisha ke ba ga maloma ka mokafa alright ba ga Maubane ba kae o ke ntate Maubane ke maloma ba ga shu ba ga maloma re tlile fa go tla go tšea merwalo ya ngaka re isha ga Maubane le dumellane dikwanelo e bile tša mohutamang a ie ka mompeo re kgone go kwa re be le bohlatse lekwane lekwane le ba Maubane gore ba tlo tšea merwalo ya ngwana a se ko ya bothata ba lefileng ba Maubane ba Maubane ba tlile le kgomo le 400 ba re nngwe ba tlo bua ba sela ba busha alright kgolo ya go ama ye badimo ba thabang ka yona ke kgomo wa go phela merwalo re itšea ka kgomo wa go phela nna ke le ngaka a ke tsene ditšheleteng fela ke swanetše pele ke tšea merwaloe ke netefatše gore go bile le tumellano a kgomo gona e kae tama kgomo e gona kgomo e ka morago kgomo ya tshadi kgomo e khulwane a re ile bogeng ke badimo ba ina ka
ke badimo ba yaka ba ge shuba maubane lekwane le ba ga maloma gore ngwako wa badimo wa tsamaya o ya ka gae lekwane mama aga ge re tšea ngwako wa badimo ditšhelete ke a di bona tšeo ke dikwanelo tša rena ye thabišang badimo ke kgomo ya go loba ya go patela merwalo ya ngwana kgomo ya go phela ye e tlang e phela e šala le tše ding tša dikwanelo le ka no ba le tšona tane nna ke le ngaka a ke tsene magading fela go ya ka molao le thomo ke tseba ga botsore pele ke ya go lephasiša ka mola ke santse ke bone dilo tše le kwaneng ka tšona a ke re go bile le lenyalo la ga maubane la go nyala ngwetši le golle re tšea merwalo ya ngwana ya bongaka a ke ntšhupetšeng kgomo ba gešo bagala ba babedi a ba le ka no šala le opela alright le phaseditše kgomo ge e le so ke ya tshadi e le tswaleleng kgomo ye le e hlokomeleng a ya swanela go katimela badimo ke kgomo ya badimo ge e le kgomo ya badimo e nyaka tlhokomela ba ga maubane ba itlišitše ke yona kgomo ye badimo ba dumelang gore ntomba e sepele ka yona so kgopelo ya ka go ba ga maloma ke kgopela re le nyakele mmodiši a itlhokomele e le tswalle e hlamele šaka ka mo gae aga then a se gore ge ngwana a ile kua ba ga maloma a ba sa alafila ge go noa ba buang o tlo notla a ba thuša ba ga maubane le ba ga maloma le sa no ba ngata e tee le sa swarang re lebogile kudu a e hlabiwe ke ya go ruiwa a e hlabiwe ebile a e rekišile lenkwele ba gešo a ke e bea gabotse kgomoe a go no ro mongwe sa ka tsoga e rekiša ke kgomo ya ka mo gae e tshwanetse e tsoše lešaka la ka mo lapeng la bakgalabe beng ba lapa le ge ba e lebeletše medimo e ya thaba e re buela lešaka le dilo tsoga ge ba bang ba ya madišong le bona ba tlo tswa ba madišong a e šale e rekišiwa kgomo e re ka no šala le e rekiša le tlo ba molato gobane ga sebe ya letswalela aga re ka kua ba le ra ya go fasa ke e kgološile ya tshadi ya go hloka bosodi kgomo e botse ya go amogela ga badimong ya mmala o mobotse ba ga maloma kgomo ela ga e rekišiwe e tshwanetše e tsoše lešaka la ka mo lapeng la mogala ke maikarabelo a lena go tlhokomela kgomo ela modimo a le thuše le badimo ba e šale le tswalela o kae ngwanaka
mama ubane khomuela ke ba khala ba se gago ga itlore ga itswetse ge ngwanenu a re ke ka ge shekile tše mmalwa nka rekisa engwe ka patela modiši wa re kgomo eo ke ya a se ya gago ke rela re ke e beng ga botse go ba ga malome le ba maubane kgomo ye mogalabo wa gage o nyetse mosadi a ba a nyala le merwalo ya gage kua o yang gona ngwanaka wa go fihla wa go bereka mmereko wa badimo o berekela ba ga maubane ba ba le go fa e le go batswadi baka le tlo ya ka mola le ya go phasa tabeng tša sekereke nna ke le moremi a ke tsebe a ge ngaka modimo wa gage a nyakang seng ka mokgwa rena re nyakang modimo wa gage o nyakile gore a thome a ntšhe wo wa sekereke pele wa go bereka ka metsi so nna ke pheta ye badimo ba gage ba ileng ke di mokgekolo kgethanang le ye nka kua le ye go pheta ka mokgwa le phetang ka gona ge le feditše le tlo re bitša ene ra tla ra pheta ka mokgwa le rena re tsebang a ke re badimo ba tsebile gore nka se tsebe dilo ka moka gante ba nka tlantšha le moprofeta jale moprofeta gešo ga a phete se a tlile a kere o ne dingwetši tše dingwe ka gare ga bophelo ba motho di tla ka thomo wena ore ke mosadi ke a morata gante motho a tlela le ka thomo o romile ke badimo jale mogala ba mokgekolo kgetha thomo wa gago Baga maluma ba kae malome rakgadi